Hola, mi nombre es Luz, soy médica china, médica integral de Clínica Divina y acabo de terminar una sesión con Elisa Tapia. Ella llegó con bruxismo, con dolor cervical, dolor en lo supraespinoso, colon irritable y se le realizó una terapia de acupuntura y masajes para los dolores. ¿Cómo se sintió después y antes de su sesión? Bueno, o sea, de partida yo venía relajada, pero ahora voy más relajada aún y las manos de Luz son pero maravillosas. Yo me había hecho 2 sesiones de masaje antes, pero no es por nada, no es porque esté acá, nada, pero en realidad esta fue una sesión súper espectacular. Qué bueno. Genial, sí, fue genial. ¿Y está con menos dolor? Sí, ¿Siente como que no, ese sí, dolor sí, pasó un poquito? sí, ¿Bastante? Sí, mucho, no bastante, yo creo que mucho más que bastante. Ya. Sí, no, súper.